Halleluiah. Amen. Yes, halleluiah. Amen. Damna hong pia Topa minthanna tang ngiat ta hen. Amen. Tuni pen December kal masa. Halleluiah. December kal masa Topa nang kei hong hih munah tung dinga a seh hi. It's not by accident. Simphuanga pai hi lo, gelna om mana pai hi lo, Topa nang hih munah om dinga hong deih ahih manin a tung kha hi teh. Tua manin vekpi in a dingto zihziah ni. Halleluiah. Tunin i lungsimte nosuaksak dih ni. Hong tung zel, hong tung zel cin ngaihsun kha ken. Topa in tunin nang hong muaksak pen na lungsim sungah hong kang ngiat in. A muak nuam, a tung nuam tampi tak tung kha lo hi. Ahi zongin nang kei Topa in tungsak hi. Halleluiah. Tua manin i mitte si ni. I lungsimte Topa hon ngiat ding hi hang. Topa, nangmah kote sungah hong om ngiat ta in. A thakin nangmah kong dawn uh hi. Hih December kha ah Topa, a thakin kote hong hopih ngiat ta in. Ka dawn ngei loh dan uh Topa, ka puak ngei loh dan uh Topa, ka phut ngei loh dan khat uh Topa, nangmah hong hopih inla hong lawng ngiat ta in. Jesu na min siangtho sungah na thungin kong kiap hi Topa Pasian. Amen. Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong om khawm hi. Pasian Tapa van in nuam nusia leitung hong suak. Siangtho in om lo, zingbuk khat zang hong om lo. Leitung mite gum ding pa, dawngah tuang sung hong kisiam. Khuamial sungah khua hong vak zo Gumpa hang e, tun khua mu zo. Amen, amen. Hencimna pan hong khahkhia. Amen. Gumpa hang e, tun suakta zo. Khuamial sung pan khua hong vak zo. Khuamial sung pan khua hong vak zo. Jesu hi, Pasian Tapa Jesu, a mite mawhna sung pan kul. Amen. Aman hong nusiam hi lo, Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong khawm hi. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa Jesu, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusiam hi lo, Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong khawm. Tua lungpi Topa khut beng a pen dingin om siansian hi. Hey, amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni suahtakna hong pia, hong ompih Topa Pasian pahtawi khawm sese lai ni. Amen. Lungpi khut beng sese nei le. Leitung nungta Topa hong pai, kumpi sanga ding hi. Lungsim khempeuh bawlpha sang hi, van le lei khawm ziahziah lai ni. Amen. Vantung mite lasakna, sang leitung ah kiza hi. Mualsangte zong sang sawn a, lungdamna la kiza hi. Pasian min thang ta hen. Khat vei khut beng ziahziah lai. Tuucingte do lungdamna, nuamna late bang thu dia. Vantung la ngai nopsakna, lungdamna thupha ngah hiam ei. Pasian min thang ta hen. Van a sang bel Pasian. Bethlehem khua ah hong pai in, note zong hong en pen un. Khazih kumpi khut in, note zong hong phatpih un. Pasian min thang ta hen. Van a sang bel Pasian. Bethlehem khua ah hong pai in, note zong hong en. Khazih kumpi khut in, hei, note zong phatpih in, amen. Note zong hong phatpih un. Pasian min thang ta hen. Van a sang bel Pasian. Pasian min thang ta hen. Van a sang bel Pasian. Pasian min thang ta hen. Van a sang bel Pasian. Bethlehem khua ah hong pai in, note zong hong en ve vua. Khazih kumpi khut in, note zong hong khat vei lai. Oh, Bethlehem khua ah hong pai in, note zong hong en ve vua. Khazih kumpi khut in, note zong Bethlehem khua hong pai in. Oh, Bethlehem khua hong pai in, note zong hong en ve vua. Khazih kumpi khut in, note zong Bethlehem khua Jesu in vana tokhom nusia, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak dingin Bethlehem khua sungah a hong suahna dingin om lo. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Jesu in a hong tumsuk laitakin vantung mite pen kung tum hi. Hih hangin a lo bek tawh hong suak a, leitung hong kidiamsak ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Biakinn zong khua nei a vasa in zong singdawna bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu a om lai a lumna hi. Aw Topa Pasian, kei sungah om in Topa, kei innkuan sungah om in Topa ci-in vai ngiat ni. Keima lungsim sungah, keima lungsim sungah. takin kong la kiap khawm siansian ni. Hey, halleluiah, halleluiah, Topa. Nang a Jesu a Topa. Hey, sia. Hey, ka innkuan sung a Topa. Ka bawlpi sung a Topa. Nang a Jesu a Topa. Nang a Jesu a Topa. Hey, Topa, nang a Jesu a Topa. Hey, sia. Amen, amen. Jesu in zawhna tawh hong pai suk ciang, pengkhul haw tawh hong pai ding hi. Amen. Aman a aw tawh keimah hong zam ding, ka kiang hong min hong ci ding. Amen. Keimah lungsim sung hong dawm in Topa. Keimah lungsim sung hong dawm in Topa. Hey. Keimah lungsim sung hong dawm ta in. Amen. Oh, keimah lungsim sung hong dawm in. Keimah lungsim sung hong dawm ta in, nang a ding omna a om hi. Keimah lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keimah lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, aw Topa, nangman tuni-in a thakin nangma mainuai-ah dingkhawmin, nangmah phattheihna nuntakna hu hong kawmin, cidamna hong pia-in, nangma biakinnpi siangtho sung hong zuansak Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, tuni-in ah hong kikhawm mimal kim Topa, nangman thupha hong pia inla, suakta lote suahtakna le dam lote damna le hat lote hatna le nangma sungah thakhauhna le nangma sungah nangma ompihnate ka muhna uh Topa hong hisak ngiat ta in. Amen. Topa Pasian, live panin hong kikhawmte, hih biakinn sung zuan thei mite, aw nasepna tutuam panin Topa hong kikhawm mite, Topa omna mun ciat uah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amen. Mundang gamdangah susi ziala paite ahi zongin, aw Topa Pasian, khualzin gamvak tu laitakin kammang ahi zongin, aw khaitawng ahi zongin, aw Topa Pasian, pannute ahi zong, mangpite innkuan ahi zongin, mangmang mangpi ahi zongin Topa, ka phawkkhak loh pawlpi mi sungah khualzin gamvak khat bek om leh zong Topa nangman na tonpih inla, inn lum lo lum lungdam maitai takin Topa nangman hong tutpih ta in. Aw, a hun a ni a cin ciang amaute sepna bawlna, nangma nasepna hitaleh vai tuamtuamte ah gualzawhna hong ngahsak ta in. Mundang gamdangah galkap tumte, sangkah sang naupangte, aw Topa Pasian, thupha hong piaksak ta in. Aw mundang gamdangah susi ziala a omte Topa, business tuamtuam tawh a omte thupha hong pia inla, a omna mun ciatciat uah Topa nangma tonpihna le nangma ompihna, nangma makaihna, nangma kiang pana hong pai Topa cidamna, lungnop suahtaknate thakin hong ngahsak ta in. Amen. A sawt loin Topa, nangmah nong suahna lungdam pawi, Merry Christmas te, New Year pawipite kham ding ka hih manun, aw Topa Pasian, sangkahte ahi zongin, nasem company a nasemte ahi zongin, off day te ngah ngiatin galkap a sungah a omte na tate ahi zongin, lungdam maitai takin pawlpi kiang hong tunga, lungdam maitai taka Topa nu le pate kiangah hong tun nangun, amaute vaite thupha hong piaksak inla, a tuan nang uh mawtaw le vanlengte a kipan delay cihte om loin nangmah in hong makaih in Topa nangmah nong tonpih nangin Topa nangmah kong ap uh hi. Aw damlote damna nong piak banah tu laitakin Topa pawlpi mi sungah hong kikhawm thei lo mite a omna mun ciatah thupha hong pia inla, amaute tungah damna suahtakna Topa nangmah a thakin hong piaksak ta in. Aw Topa, nausuahna hanga hong kikhawm thei lo nu San nute ahi zongin, aw Topa, Sia Pumte ahi zongin, aw ka pi Dim uh ahi zongin Topa, nu le pate tungah khansauna hong pia inla, aw Nu Man Topa damna hong pia in, aw nu le pate khansauna nong piaksak bek tham loin cidamin biakinn sungte hong zotzawh nangun amaute omna mun ciatah cidamna, ludamna, nuntak khansaunate Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, tuninah Topa, nangma nekkhawmna, aw nong sawlpihna ahi, aw Topa, nangma sungah gupngah misa, tuiphumsa, tuithehsa mite in, aw Topa Pasian, nangmah upna hangin nong sawlpihna hih nekkhawmte ka nek uh ka maingat uh ciangin thupha hong pia inla, nangmah ompihna anlum, nangmah ompihna nekkhawmna, nangmah nong ompihna le nangmah awnemte ka zakna uh Topa nekkhawmnate nong suahsak nang le ka hun nei lai khempeuh nangmah zia bangah hong tonpih a, nong ompih a, nong makaih lai ding utin Jesu min tawh thungenin hong kiap hong kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in a tukik ni ei le. Nekkhawmna sungah a lutsuak hi pah ding hi hang. Topa in a thupha hong pia in ah, kal 52 kum khat in omna sungah tu in ah kal 49 ciang hong tonpih Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntaknate ei kikep zawh man hileh hih tan tung lo ding hang a, ahi zongin Topa in hong kem in ah nuntakna hu hong kawm in, tu in ah Topa in thupha hong pia in ah kha 10 le kha khat hong zawhpih a, mual hong suahpih Topa tungah lungdamna ko masa hang. Lai Siangtho simna hong nei ning. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong gen thu pen note kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilehhek ding nitakin an lum lai-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin bal nen a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, ci hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun, kei na hong phawk nadingun na dawn un, a ci hi. Tuni-in ah nekkhawmna sungah i Topa min tawh kizawn hang. Hong huh ding upate zong a mailamah hong pai nangin ah i Topa min tawh sam hang. Nekkhawm nek tak ciangin a kuamah peuh kideidanna om lo-in ah, hih nekkhawm i zatna in ah Khazih sungah nuntakna thak a neisa, tuiphumna sa a neisa, tuithehna a um a, Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa a sang a, Topa mai-ah kician taka gupngah i ngei ci-a kipsakna, khamuanna a nei mite in ah a nek uh nekkhawm ahi hi. Hih bang i nek ciangin gupngah nang hi lo a, gupngahsa mite in Jesu sisan, Jesu sa, Jesu pumpi a nekhawm, a dawnkhawm, a balnenkhawm hi hang cih tua a masa in ah hong pulak nuam ing. Hih i bawl simin ah mithak om thei i hih manin ah, hih a tungah a pa dildel pen khomun ading hi in ah, tua khit tak ciangin ah hih a nuai-ah a pal a golzaw pen lenggahzu ading ahih manin ah tua a kigingsa in ah den ciangin ah hawkkhia leng cih tua hawkkholhsa in ah koih ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing. I Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin nungzuipite tawh innkhan deitung nungah kahto in, khomun la-in balnen a hehpihna phat hi a cih mah bangin khomun le lenggahzu adingin ah hehpih phatna hong nei ning. Topa Pasian, nangmah nong itna, nong thuciamna, na kammalte ka muang uh a, ka zui uh a, tuni nangmah nong sawlpina nekkhawmna sungah ka lut uh hi. Aw Topa, nangmah Gumpa, Honpa, Tanpa in hong sangin, tuite kithei-in, tui kisawpin, tui kiphumin, nangmah sungah khamuanna ka neihna uh na tungtawnin, nangmah nong hotkhiatna tungtawnin hih ka zat ding uh khomun le lenggahzute nangma min Jesu min mah tawh thupha ka pia uh hi. A zang mi sungah nopna om ta hen. A ne a dawn mi tungah tawldamna om ngiat ta hen. Aw Topa, nangma sungah lunggimna, lungmanna, patauhna, muanlahna khempeuh beisiang henla, nangma sungah nopna, daihna le nangma sungah suahtakna thak le, aw nuntak khansauna, cidamna, ludamna, nangmah tawh thaka nuntakna thak, nangmah tawh thaka kizopna thak a piangsak khomun le lenggahzute nong hisak ding utin na khut sungah apin Jesu min tawh ka zangkhawm ding uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Upate khut tung panin ah sangin ah kingak khawm dimdiam ding hi hang. pai nel kha a om leh hong theisak le uh cin, upate khut tung panin ah sangkhawm lai ding hi hang. A ngah kha lo i om kha hia? I ngah kim a leh i Topa Jesu in hong vaikhak mah bangin, khomun la-in bal nena lungdam a koh khit ciangin a nungzuite tungah pia-in, hih in note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk tawntung nadingun na ne un, a cih mah bangin lungsim thungetna tawh ki-apkawmsa in i vekpi in ah dawn kikhat nek kikhat in ah zangkhawm ni. Topa, lungdam ung. Nong sawlpihnate a zang thei lai dingin nuntakna huh hong kawmin thupha nong piak manin na min kong phat uh hi. Nangmah hangin hih nangma pumpi ka zat un, nangmah tawh pumkhat sakhatna suakin nangmah ki-apna thak a suak dingin nong piak ka zat un thupha hong pia inla, ka sung uah nangman na hong semin, ka ngaihsutna uah nangman na hong sem ta in. Jesu min tawh thungen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. An a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in note adingin thuciamna thak tawh a kikipsak keima sisan ahi hi. Hih bangin na dawn simun keimah na hong phawk nadingun na dawn un, a cih mah bangin i Topa Jesu sisan le thuakna le hong itnate lungngai-in lungsim thungetna tawh ki-apkawmin dawnkhawm ni. Bangin ka mawh sawp siang thei bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei bang dang hi lo Jesu si hi, ci-in Topa la sung le nangma kammal sungah a om mah bangin, aw Topa Pasian, tuni-in ka zat uh lenggahzu in ka nuntakna sung uah thathak le thanem mite thahatna, a zawngkhal mite thakhauhna le damna zatui suak ngiat ta hen. Ka kha uh a damna suak henla, ka pumpi uh taksate a damna suak ngiat ta hen. Ka sung ka lai uah a om natna satnate a nilkhia zo upna bek tawh hi loin, aw nangma kha vangliatna thak tawh hih ka zat uh khomun le lenggahzu in nangmah tawh a thakah Topa nangmah vangliatna thak ka muhna uh hong hisak ngiat ta in. Gualzawhna thak ka lak ni uh hong hisak ta in. Thakhauhna thak, thahatna, lungmuanna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina, cihtheihna thupha ka ngah ka sanna hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh thungen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khutbeng ziahziah in ah Topa pahtawi ni ei le. Nung nipi khual na na zin vat ung in ah Topa'n thupha hong pia in ah, Topa hoihna tawh cidam takin ah hong tung kik ka hih manun ah i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Bek tham lo in ah, Khaitawng ahi zong, Mangpi ahi zong, Isaac Mangpite innkuan ahi zongin ah, Zangkung ah amau na kituah thei in ah, na kimukhawm thei uh in ah, cidam in ah Khaitawng tawh ahi thei zahin Christmas-te muak in ah, mission nate hong semkhawm uh ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam a. Tuate sungah, Christmas pen tukum mun sawm peuhmah i mission field-te sungah bawlsak zo leng cih ngaihsutna om in ah, 400 khak lehang Christmas pawlpi khatah Christmas Gideon Mission mun guk hi ta le a dangte, teltuam in ah mun 10 ciang bang bawlsak zo leng lunggulhna sungah mi pawlpi khat ciangin ah 400 kim bei dingin ah, a tawm thei penpen in i tuat ahi hi. Tua ahih manin ah 200 nong piak leh mission-te in ah 200 hong behlapsak ding a, tua mun pen nang lak hong suak ding hi. Tua ahih manin ah lungdam bawl tukum in ah ko innkuan in hong la ding hi ung. Tua tak ciangin ah Heilei ah Papa Thangte in la ding, tua sim loh, ka zakvatna om lo. Ahi zongin ah tuni-in ah Lungdam Bawl Jesu suahna kei lungdam ing ci-a na ngaihsut a ahih leh, 200 nong piak leh mission ten ah 200 hong pia in ah, tua December kha 25 ma teitei in ah Christmas mun 10 ah i bawl zawh nading tua thungetna le upna tawh na lungsim uh a suah a Topa adingin ah Lungdam Bawl Jesu suahna ankuang luina ken nei nuam ing ei na cih leh siate ahi zong mission te tungah ahi zong zasak le uh cin cih tua a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Hai le nguai lungdam hang in ah tuni-in ah Topa mah muak khawm limlim ni in ah, Pa Pasian, nawh kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi. A thum in ah ci khawm vet ni in ah, i vekpi in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi. Thum vei awng khawm ni ei, khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Tuni-in ah nunglam in ah Sia Mang in hong cihsak dit, Pasian ta ka hi hi. Ahi na, Pasian ta ka hi hi, ci ai zom ai ta. Pasian biakinnpi ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Awng khawm ni ei, khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Amen. Khut bengin a kipsak ziahziah ni. I Topan hong it in ah tu kha ama hong pai kha hi in ah, tuni-in ah nong pai uh ciangin ah decoration hoih i sa hiang uai. Hoihsak le zan i hong sep zakhang note, zingsang nai 1 ciang bang a sep uai man a khutbetna tawh pahtawina pia dih ni ei maw guai. Nong etsak ziau uh ciangin ah hih bang leltak aw nong cihsak kha uh ahi zongin ah, khangnote in ah deihtakin ah kipei ziahziah in ah, amau bang zong tangvalte bang UFC Joshua Van en nuam mahmah in ah, tua nangawn nusia liang a, van panin ah Jesu hong pai ahih manin ci-in ah amau zong a utna khempeuh nusia in ah, khangnote kipei ziahziah ahih manin khangnote Topan thahatna a thakin ah ngotsak ta hen. Zani Joshua Van a en kha teng khut lamsin uh a le. Khut beng ziahziah ni ei nguai, lungdam ei. Muh nop po tak ei maw taw. Hong zo ziau ahih ciang a, lungdam hang ei. Topan i Kawlgam a dingin ah suahtakna thak i ngahna le i Kawlgam na meih ding zong hong suaksak ta hen. In ah Topan kei nai 10 ciang hih lai-ah om in ah, tawl ka hih manin ah ciahsan in ah naupangte pen nai 1 bangah in hong tung ngeungeu ahih manin ah Topan thathak hong ngotsak hen la, khangnote a kialkhate Pasian le pawlpi a dingin ah tawntung in ah hong zatsak den ta hen. Tua tak ciang nung nipi zong na kipulak khen un cin, ahi zongin ah, tunai in ah inn hong nei thak pen Pa Khualpite hoih nute hi ven. Hong ding limlim sin uh a le lungdamna, lungdampihna pulak nuam ung ei. Om lo hia? Hia taka hoih nute maw. In ah Papa Thangte vengah amau a kia lian ding hi ei. In ah, Topan thupha hong pia, Topan inn thak hong pia, sawt lo in ah zong, Bixby lam khawngah zong inn thak kinei thei ding cih khawng zong thu kiza, Topan ah inn neite thupha hong piaksak nadingin ah thungetna ah hel den lai ni. Tua tak ciangin ah tu kal sung mah in ah, Kamkhaite, Nu San nute in ah nau hong nei in ah Angela Sum Ngaih Kim phuak in ah cidam takin ah zato pan tuak thei uh. Khatvei lungdam ko limlim dih ne, khutbetna tawh maw. CTN ngah thak zong kibehlap, pawlpi zong kibehlap ahih manin ah Topan amaute innkuan zong a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah tuni in ah hih pa hoih mahmah hong suansak, Pi Nemte, Pi Nem Za Haute maw. Den in ah hong kikhawm i ci ngel ing in ah, lungdam mahmah, i nute, Topan ah i pite cidamna hong piaksak in ah, amau innkuan mahmah zong Topan thupha hong piaksak in ah, kum 3 kum 4 bang hih bangin ah pa hoih taktak hong suang den uh ahih manin ah nakpi takin ah, i lungdam hi. Tua tak ciangin ah hong ding hen o maw, amau innkuan zong ding suak mai hen la. Tuni nekkhawm hong pia, Pa Ne Mungte, Don Nute innkuan, hiai hong ding hen o, khutbetna tawh pia ni in ah, Haupu Suahkha le Pa Nem Ung i Suahkha lungdam kohna in ah a piak uh, a nekkhawmna a zangkhawm i man amau zong a innkuan in ah hong ding hen uh. Haupu, happy birthday. Khai le nguai, i vekpi in ah Haupu happy birthday ci ziahziah dih ni, khat, nih, thum. Haupu happy birthday. Nuam mahmah in cia pau het lo hang maw. In ah nakpi takin ah lungdam. Tua tak ciangin ah tu kha sunga a suak teng hong ding vo le, tu kha sunga a suak teng. Tu kha sunga, December kha sunga a suak teng hong ding vo. Khut beng ziahziah ni nguai, tu kha sunga a suak teng. A laisai a mel hoih vive lo maw. Lungdam mahmah hang ei maw. Media te na zong a kawm khawng a na zaih man uh leh na zaih zalzal vo, ahi hang kuamah khasia thei lo ding, zaih man kei leh maw. Zaih man kei leh khasia thei lo ding. En ah Topan thupha hong pia hen la, tuni in ah Suahkha hong mangsak Topan minthanna hong ngah ta hen. I nuntakna sungah Topa ompihna om lo hi leh a si thei ziau, a mang thei ziau hi hang. Topa nuntakna hong kawm ahih man lungdam. Mipite in ah nakpi takin ah a ding teng, paak pia teng, tua tak ciangin ah Topa in ah thupha hong piaksak, tuni in ah a tanu a tapa a ding teng, Suahkha a nei teng, nekkhawm hong piaksakte vektang in ah Topa kiangah thungetsakna i vekpi in ah nei khawm ni, thungen khawm ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah nangma nong itna hangin Topa, kum khat sungah kha 12 ka neihna uh ah a kha nunung, nangma nong suahkha a ka ciapteh uh Topa, hih December kha in hong suakin Topa, nu sung pan, pa sung panin hih leitung nuntakna mukhia nong koih pan tu in ah suahtakna hong pia in, damna hong pia in, khansauna nong pia. Aw Topa, nangma i nong piak nuntakna lungdam koh theihna hun manpha tuni in na tanu na tapa hong ding na tate tungah a tawntungin khansauna le cihtheih nopsakna thupha hong piaksak ta in. Amaute sepna bawlnate ah lawhcin daupaina hong piaksak inla, aw suahkha a man mah bangun tu in kum thak a kipan kik uh ahih manin, amaute i hong pai ding kum sungah a nuntakna uh ah nangmah tawh kizopna, nangmah tawh nopsakna, hauhna, daupaina le a sangkahna uh ah pilna, cimna, nasepna, zakhanna le nangma maipha a ngah uh kum hong suaksak ngiat ta in. Aw Topa, a nung a mai-ah hong cin hong kepsak in. A innkuan sung uh ah Topa, innkuan nuamte hong hisak in. A sep a bawlnate uh ah Topa, lawhcingin muibunin Topa, nangma maipha ngahin amaute tungsiahte tawh kizopna ah, makaite tawh kizopna ah maipha ngahin zakhanna le khasum khannate nong piak lai nangin Topa thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, tuni in ah paak hoihtak tawh pulpit hong zem den Pa Kamtete, aw ka pi Nemzaute nuntakna sungah, amaute innkuan sungah thupha hong pia inla, aw naupangte mah man Jesu Gumpa Honpa in hong sang ngiat henla, biakinn a zem mah bangun amaute nuntakna ah a kitangsam thu le la vaihawmnate tawh Topa, na hoih na manphate tawh Topa hong tuamsakin hong vaihawmpih ta in. Amaute inn sungah nangmah teektang den inla, a zing vaihawmna uh ah nangmah thunei pen hong hi den ta in. Tu le tawntungin amaute innkuan sungah piakkhiat zawhna thupha om tawntung ta hen. Aw Topa, tuni in, aw Pa Nem Ung in ama suahkha ahi zong, Haupu suahkha ahi zongin amaute innkuan in ah, aw nangma i itna panin hong luangkhia, aw nekkhawmna sum le pai bei khempeuh sik laitakin thupha hong pia inla, amaute innkuan sungah zong cidamna, ludamna le nuntak khansauna thupha hong piaksak ta in. A sep a bawlnate uh ah lawhcin daupaina hong piaksak inla, a kalsuannate uh ah, a hihna bangkim uh ah gualzawh mavan daupainate hong ngahsakin na thupha tawh hong tuam ngiat ta in. Aw naupangte tungah pilna cimna om henla, Haupu mah zong Topa thupha hong pia in, nu thu mangin, pa thu mangin, nangmah hong itin, nangmah hong liansakin, aw Topa Pasian, lawm le gual hoih nei-in Topa, mipil misiam milian a suah dong thupha hong pia a, a sangkahnate laitante hong behlapin pilnate nong behlapsak ngiat nangin ah Topa thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in praise and worship team sungah a kialkha mipite hi taleh, aw Topa, praise and worship hong makaihte hi taleh, music hong tumsakte hi taleh, aw security hong sepsakte hi taleh, media hong letsak a, man hong zaihsak a, aw Topa Pasian, nangma hoihnate tawh hong tuamsak a, mimal kimin nangma gualzawhnate hong musak a Topa, aw nangma i biakpiakna sungah kial mimal kim tungah nangma nopna le daihna tawh hong tuamin nangma gualzawhnate nong ngahsak lai nang leh, tuni a paak hong piate, aw nekkhawmna hong piate hi taleh, aw suahni suahkha suah kumte cing in ah, aw lungdam takah hong ding na tanu na tapate nuntakna sungah nangmah makaihna le nangmah ompihna nong omsak tawntung ding utin, sihna pan tankhia Kong Jesu min tawh thungen ung kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Khatvei Topa pahtawina khut beng lai dih ni leng uai. Halleluiah. In ah, lai dal khat a nuai nung pen a lai. Hiah tua nunga Siakami teci pan zatsan pawlpi te in ah maw, a building uh a maintenance a kep nang ci-in ah fund zong in ah calendar hi te ka bawl in, hoih sak mahmah in ah dollar pek 5 bek ci ta zen ei. In ah, 30 hi bek hong kipuak ahih manin ah a deihte in na la un la, a deihna tam uh le a nan hong kipiang hi ci mate. Tua nang un pek 5 free hong piang in ah, Pa Nunpi in ah zong a free mah hi, laibu hong pia lianlian ing hi ci. Hoih cih takin hoih lei ciat ni ei cih tua, hih lai panin ah hong zasak pak ning ei. Tua tak ciangin ah, Topa in thupha hong pia in ah, den ciang khangnote in hong zasak in cin, nupi papite, khangnote vai ci lo in ah, maikal ni nga ni panin ah zanvak kipan ta ding hi hang. Tua ahih manin tua lai-ah i vekpi in ah, kuamah kideidan om lo hi. Papite kuakua hong kitangvalsak un la, hong kithawi un la, kilawpthawi in ah zanvakna pai ni cih tua pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah tukal sung bup phial in ah a kibuaipih mahmah CCTV tu laitakin ah a kibulh khin hi la, mun giat ah kibulh in ah, na pai sim khiankhian, biakinn puan na pai khiat nak leh a kimu ding a, a kikoih hi ta. Ahih manin ah i mawtawte khatpeuh zong a kizul kha khatpeuh ahi zongin a om khak zenzen leh zong, camera kian thei ding ahih manin ah kingak in ah kitheisak in ah, buainate phisian pahpah ding hi hang. Tua bek tham loin, vai khat peuhpeuh midang ahi zongin ah hih lamah, committee room ah li kikoih in ah, security room ah li kikoih ahih manin ah, tuate, i kepcing i biakinn i cinna ahih manin ah Topa in thupha hong piaksak nang leh hih van, tu laitakah i sup cin in ah a kila in unit gukte, tu laitakin ah kiclaim laitak ahih manin ah thungetna a mimal in ah tampipi in claim a buai, i claimnate ngah a, hong zaw nading uh thungetna ah hong panpih un la, Topa in ah a hoihzaw a pianna a suah nadingin ah i vektangin ah thungetna ah mapang ni cih tua hih lai panin ah, hong theisak ing ei. Tua hi in ah khuazan lam ciang bel a lam hong ham in cin ahi zongin ah lau lua kei un ci mate. Zan sung teng a lam a kikoih ngiat ahih manin ah, i paikhiat ciang hong ham leh zong, cin ah na nung et ziau un la lau kei un ci zong tua zong pulak nuam ing ei maw. Hai le nakpi takin ah lungdam ei. Topa in thupha hong pia hen la, mimal kim biakpiakna suah i kihel manin Topa in lungnop suahtakna ciat tawh i mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw, lungdam ei. Oh, church choir samsuak vet ni ei le, church choir maw. Christmas pawi hong la hi i siapate i inntek la pawl ding maw? Pa Zam in a phuah ngiat, kum 25 Pasian nasep zawh, kiten zawh kum 25 cih lungdampihna la thak khat a kiphuak ngiat hi in ah, tua pen i vekpi a sin ding, nai 6 a tungkim ding cih tua kitheisak hang ei. In i tate zong tha na piaksak un. Zot ding a kisamte khawng ahi zong kicontact ziahziah ni cih tua kitheisak hang cih tua maw. Lungdam. Sate ahi zongin ah kids worship-te khahkhia in ah khutbetna tawh amaute khahkhia in pahtawina pia ziahziah ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Choir hong makaihsak choir pu zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Lungduaina hong piaksak in Topa'n tuni ciang hong tonpih a men nakpi takin lungdam hang. Maikum lamah zong Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Kha le tu ciangciang nuam sa a guai. Tunin eite hih munah khathak nipi ni sungah nekkhawm hong makaih siapa zong khatvei lungdam kohna khutbetna pahtawina pia ni. Halleluiah, halleluiah. Khatvei Topa hoihna pulak ding ni. Tunin ah nekkhawmte i nek ciangin ah i gen zialzial ahi Topa itna a thakah i phawk kikna ahih manin ah i cidamnate khatvei thakin phawk kikin pulak kikin maw taw, i nosuahnate khatvei phawk kikin Topa sungah na khempeuh kicinga i neihnate khatvei phawk kikin ah dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo Jesu hangin ci-in ah tua hih i neihna i hihnate khempeuh pulakin awng ngeingai nihna khat nei nihna i khutte lamto phot nihna guai. Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Hong damsak, hong suaktasak Jesu khutbeng awngin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I bangin ah i awdot sungin ah i theih loh kalin ah i tate pen hong thumang tektek cih ko humsia bangah teci panna kiza hi. Amen. Amaute siamahte tawh kimuh tak ciangin ah kum dang sangin ah tukum ahi zongin ah siamahte tawh kimuh tak ciangin ah tate i result-te zongin ah hong gente pen, matte pen hoihzaw hi cih report-te ngah ung cih teci panna za zeuhzeuh i manin tuni-ah ottak hi. Halleluiah. Hih tangah i awdotte pen a mawkna kiawng hi lo a, pil zo i cih ciangah Topa in ah eite pen a ni a ni, a kum a kum in ah i tate hong pilsak toto hi. Khutbeng ni, Topa awngin pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei lawmte, tuni-in ah teci pang nuam khawng i om hia le, hong dingto dih veve le, teci pang nuam, lasa nuam khawng ahi zongin ah na om khak uh leh hong ding vo, kei mun pan hong ngak mai ning ei. Tukum a ding kha tawpna kal masa ahih manin ah teci pang nuam om lo maw lawmte? Om pak lo maw? Kum thak a sit khinkhian dan hi ve. Ai ke lungdam bawl ah, pawlkhat bang lungdam bawl ciangah ka teci pan hiang ci-a a sit khinkhian om hi ei maw? In tuate vun a sia mahmah ding hi. Lungdam bawl nitak ciangin ah a nasia takin a zai ding hi hang. Su ciah me, piau ciah me hi lian ding hi. Amen. Khai le, tuni-in ah a dang i om nawn kei leh, a ban a pai tuni-in ah piakkhiatna lo tawh ni a le, piakkhiatna khutbeng ziahziah ni. Sumpi dong dingte ahi zongin ah sumpi ap ding, tuni-in ah Sia Tuang Pu ahi zongin ah amaute sam in ah sumpi don sum in ah zaksak ding tuamtuamte khempeuh zaksakna hih teng a sam hi ni. Pasian a dingin ah i khenkhiat sum le paite apna nei ni. In ah hehpihna tawh kidim, nisimin ah hong kem hong cing, hong nusia ngei lo a nungta a vanglian Pa Pasian, nangmah hehpihna, nangmah itnate hong tangsak lai-in Topa, tuni in ah nangmah i phatna biakpiaknate, Nipi ni siangthote Topa zang thei in ka hunte uh hih ciang dong bang Topa hong ompih nong makaihna hangin nangmah hehpihna kong phat masa uh hi. Vanglian Pa Pasian, tuni in ah hih lai mun santakah hong pai na tate ahi zongin ah, hong pai zo lo na tate in ah Topa, Pa Pasian, nangmah i thupha ka san uh, nang a kong piakkhiat kik uh Topa, sawma khatte ahi zongin ah, Pa Pasian, cipiakna ahi zongin Topa, building a ding ahi zongin ah, mission a ding ahi zongin, anpha ahi zongin Topa, tuni in ah nangmah i biakbuk siangtho sungah Topa kong paipih uh, kong piakkhiat sum le paite khempeuh thupha hong piaksak ta in. Hih sum le paite Topa a kizat a kizengna ah mite in ah nangmah hoihna a muhna hong suaksak ngiat ta in. Nangmah kumpi gam tangzai semsem in ah, Hih sum le paite a tuntunna Topa mite i lamet bei mite adingin ah Topa lametna thak a ngahna uh piakkhiatna uh sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Hong piakhia na tate nuntakna innsung bangkua ah Topa nangma thupha om ta hen. Nangma kamciam om bangin Topa nangma vantung kongkhakte hong honsak in ah, Pa Pasian nangma thupha, cidamna thupha ahi zongin, sepna bawlna Topa lawhcinna, mazatna, mavanna, daupaina thupha ahi zongin ah, Pa Pasian sangkah sangna pangte Topa nangma kiang pan hong pai pilna, cimna, lapsaknate ahi zongin, kote mailam nuntakna khempeuh ah nangma thupha ka sanna uh piakkhiatna uh sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Hih sum le pai hih vangliatnate Topa a limci a namtui a nong sangsak ngiat ding utin Jesu na min suang ka suk ngap Topa ka Pasian aw. Amen. Thuzaksakna sampa nei leh. Khangno lam panin thuzaksakna hong nei ning. Zanin ah mite i gelsa bangin ah volunteer appreciation hi tengah, Pasian in nuamtakin hong gualzawhpih ahih manin tua Topa tungah lungdamna puak masa hang. In tua khit ciang den a siapa i hong gensa ahi zan vak zong hong nai peuhmah ta maw. In i gensa mah bangin ah December 12, 13, 19, 20 ni hi ding a, lawmte in ah hih dan a veng dan in hong ngaihsut khit ciangin zong den a nunga hong kigen mah bangin ah ni nga zong vak kul kha mai thei ding ahih manin ah Viber na check un la, Viber ah communication khempeuh hong kigen ding, bang inn pan pai ding, koi inn ah tung ding cihte pawl ahi zong maw, tua hong kigen ding hi cih hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. In tua khit ciangin ah a phadiakin naupang zaw deuhte adingin zong, tua zanvakna lukhute zong khangno lam panin ah hong kipia ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang, ya, ka khangno makaihpihte hi ei. Thursday ni mete, ni li ni in ah hih khangno zanvak tawh kisai la kisin ding ahih manin ah pai kim ciat ding hang a, tua khit ciang musician te zong pai ngiat ni cih tua zong hih teng panin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciang lawphuai mahmah ahi mete, i Christmas Eve zong khangno lam pan hong gen nuam ung in ah, i program dan kong gen ding a, tua khit ciangin ah theih loh, cet loh om leh hong na theisak kik un. In hih tengah i gen teng pen loh theih loh hi ding a, tua khit ciangin ah solo a sa nuam, a dang a sa nuamte zong pen kiletkhan ngiat hi. Den a siapa cih dan a nuamtak a Christmas Eve dawn nuam i hih manin ah, hih teng panin hong gen ning. In lam lam ahih leh JLC te maw, zunnute pawl, JLC a goal zawte hi ding hi cin zong tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Nu Cingpite group maw, in tua khit ciangin ah Siamah Niangsante group, in ah tua khit ciang Mangsente group, in, ya, nunga a lam uh pen hoih kisa lo dan hi in ah hong ki request keng maw. And then group song pen JIK kici in ah nunga i naupangte hi in cin maw, JIK te, tua khit ciang sia teng zong nunga siate pahtawi a a sak uh siam kisa lo mahmah in ah khatvei hong ki request kik ahih manin sia teng in zong sa ding. Solo ahih leh Lian Tawng, Nu Hau Bawi, Pa Khai Mek in solo hong sa ding. Tua khit ciang game lam ahih leh Lamsan le Kim Bawi in game lam hong la ding hi ci in ah hih teng hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i siate in ah tukum Christmas hong la ahih manin ah 24 nitak mete i man ciangin ah khangnote zong siate in ah kipaisuak ding hi ci. Hih teng panin zong an hong ging un. Nek ding na kigin theih nading hih teng pan hong gen hi pah nuam ngei maw. In, den a ka cih mah bangin zanvak pen khuang vut khia mahmah ahih manin ah, i dam ding ut hang. In tua ahih manin nupi papi naupangte zong pai ziahziah ding hang a, puanlum tawh mete lukhu tawh kithawi ciat ni cin zong hih teng panin hong gen ing ei leh, a kisam om leng na theisak kik ung, lungdam. Nupi lam pan kong zaksak ding uh hi leh nungkal sawn a kong zaksak mah bang un ah, tukum a dingin ah a li veina nupi lungdam bawm maw, tuni ta hong kipan ding ka hi uh a, tua pen kikhop man ciang paisuak ding maw, in ah hong om lo ding ten zong keu om kei un cin ah, nupi makai khat peuhpeuh tungah zaksak leu cin tua hih mun pan ah hong gen ing ei maw. Khat vei ciang i kitun ciang a kigen pan leng i hun tampi tak kisuat ahih ciang a maw, in ah tua hangin ah gensia leu cin cih tua hih mun panin ah hong zasak ing ei. Tua khit ciangin ah tukum a dingin ah nupite makaihna tawh kikhop a tawpna maw, December ni 10, maikal ni thum ni in ah nei dingin ah tua na khenta dungin ah tua lai mun ah nungkal ah kong zaksak mah bangin ah worship ahi zongin ah hih kikhop paiziate pen a ngei hong bang lo ding maw. In ah worship zong nasia mahmah siapa in ah aman zong tampi tak hong gel khin in cin. In ah tua lai mun ah worship nasia mahmah kigel ding a, tua ciangin ah tua lai mun ah hi leh nu le pa, u le naute zong mate tampi tak hong kikhawm un. Tua lai mun ah tukum a dingin ah a tawpna ahih manin ah Pasian min phat khawm ziahziah ni cih tua lai mun pan hong zawn phapha ung ei. Tua khit ciangin ah nek le dawn zong om ding maw. In ah tua ciang i naupangte a dingin ah candy zong a lim mahmah kivaihawm ding maw. In ah tua lai mun ah hong pai ciat un la Pasian maipha zong khawm ziahziah ni cih tua hih mun pan ah nupi min tawh hong zawn phapha ung ei. Tua khit ciangin ah hih Women Center maw, nungkal sawn ah kong zaksak mah bangin ah khan khat ngel zo leng cih ka lunggulhna tawh kituak in ah tua khan khat hong puahsak mate, hiah Pu Pau tungah lungdam mahmah. Aman zong ama i siamnate sit heh lo in ah hong puahsak manin amah tawh lungdam mahmah. Topa'n thupha piaksak hen la, a sepna bawlna mah pai semsem dingin thupha piaksak ngiat ta hen aw, lungdam ung ei. Halleluiah. Kal khat sung tawntung cingkem Topa min phat masa ing ei. In Paukhekte, Mamangte, hong pai vo, teci hong pang vo. A hun ngah ding baih lo, sam limlim ni, khut beng zia ni. Mate, dahna kahna le amau zong baih a, kong ki drop off hun cih khoi a le hong pai thei lo zel ai ciam maw. Hong pai tentan dih vo, hong ngai hang ei. Bang le bang le mate. Khut beng ziahziah dih ni ei. Facebook zong nuam sam mate, i dam lam kimuhpih ahih hangin ah, nipi ni a hih dan a pulpit tungah biakinn ah i kimuh pen Topa thupha ahi phawk diakdiak hang ei mate. Kei dih nang na gen nop bangbang ambush dan hi lo. Teci pan dih ngetna zoi lo. Lungdam ngei le, tuni khua a dam luai ciang a, lutang khawng na pen cia, lukhu khawng tawh kithuah phei ngawp ing ei. Kitelsiam ni ei. Ina lungdam ei, tuni ina, pawlpi mi a kawm a ciat tawh mah tawh hun nuam khat nga Pasian ka phat khak uh pen nakpi takin lungdam ung ci, tua hong gen nuam ing ei. In thu nong etsak zel mah bang un a masawnte kizom thei zel maw. Tua hi in ci-in ah, mailam ah phawk zel un, hih biakinn pan a thu nong etsaknate hang mah uh tawh kizom thei zel ahih manin ah tua thu hong etsak siate zong kawm a ciat tungah nakpi takin lungdam cih hong gen nuam ing ei. In cidam takin ah kum thakte, Christmas te zongin ah mawk thei kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei le, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. In a diak a out of town, out of state te bel kei bang am ngiat maw. Ei zong sauveipi kiom hi-in ah biakinn i phak i tun pen a kinuam mahmah hi. Tua hi-in a hiang ah kizongsang lo i cia kipai vatvat thei lo e. Tua i cia maikal ah zong ngim khat nei lai ka hi ve. Topa'n thupha hong piak a hong tun peuhmah leh teci pangsak ding. Kua ten thei tua ka ngim pen. In ah, nuam hang ei maw. In ah, den a siapa hong gen kicing khin in, hih a zia khat hong gen beh nuam lai ing in ah, tamai dan khat zong suak ahih teh, sang naupang family te na diak in ah lei ni, mission vai na bawl ua le zong kikuka thei ding hi maw. Tua hi ciang 30 bek, tua khatvei hong pulak pha nuam ing in ah, kong ap theih bang in ah, i kipiak theih bang kipia ni na hi hang, i sum teng pen i pawlpi a kawng pan in ah, treasurer pu kiang pan maw, one time payment a lengkhia ding in ah tua gel ni cih tua hong gen pha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Topa'n thupha hong pia in, December hong hi ta mate. In, i thungetnate Topa'n dawng, tuni tak zong tukum a ding a nunung pen siate le upate meeting biakinn mun thak a om ding hi cih tua zong hong pulak nuam ing ei. In, i man zui in ah nai 6 maw, 6 le lang maw cih khat mate, i lap zawh tek ding hisak ni cih tua teng ken ka phawk vat, tua teng pulak hi ning ei. In a kisam dang om a le hun zui in ah kithuzasak ni. Topa thupha. Zaksaknate kician hi. Maikum, kum thak zong kha khat bekbek mah, kha khat zong cian nawn lo mah in ah, kum thak thunget pen bel a dot zong a kul vet lo a om ngiat ding hi cih tua zong pulak khol dih ni. In ah pawlkhatten om mah diam le om koi dia le tu tam la kuaman pulak lo a cih zong a lunghimawh zong om kiukiau hi ciang a, kum thak thunget pen om limlim ding hi ci-in ah ngaihsun photphot ni. In ah kum thak ni ding pen nipi zawh ni li ni tawh kituak in ah, tua pen kum thak ni khat ni in ah, koi mun ah thu ngen ding, ahih kei leh ni bangzah ngen ding cihte bel zong gen thei om lian nai kei, ahi zongin ah om limlim phot ding hi cih tua pen i lungsim teh ah ngaihsun in ah, off day a la dingte, vacation a la dingte in ah tua nite ah i pai pen kum thak cil a thu i nget pen manpha mahmah le tangzai mahmah hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. In ah bang hang hiam cih leh kum kipat cil a i hun i piak pen i kum i a ni, i ni a pal a pia i ciang a Pasian a ding a, tua pen bel kum khat sung tawntung ah i nuntakna sungah nasemte bang le na vacation te uh bang bel tua munah hong koih leu cin, nidang ciangin ah Topa in ah vacation khawng pen natna satna thusia lasia tawh hong lasak ngiat lo ding hi cih tua upna tawh na la un la, tua munah pauan ciat ni. Hi takah Pa Kap Honpipu bang pen a lawp cih takah a lawp e. Nunga Monday thungetna khatah man gen in ah, kei nungkum a i thunget ni sagih i thungetna mahmah, tua mahmah nuamsa leng tun pen tua tun kal ding ngaklah lua mahmah ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Topa in ah hong ngaklahsak hi. Amen. Tua thunget zong om ngeingei ding ahihna tunin ah a thakin hong tangko ing ei. Na kiging ciat vo, nasa takin ah thu ngen ding hi hang maikum a dingin ah, bang hiam cih leh maikum ah a nasia mahmah program pi khat nei hi hang, tua pen bang hiam cih leh 2026 youth camp pi ahih ciang a, tua pen ei tengin ah nasia taka thu nget ding thupi hi. Tua thu pen zani thungetna sungah gen in ah ka lungsim sungah hong suak pen bang hiam cih leh, tua ka veina khat ahih kei leh hong suak thak khat pen bang hiam cih leh, tuma 2015 lai-a i pawlpi ah nasia takin ah Topa Kha Siangtho i nasepna lianpi hong tungin tua youth camp ah mi tampi tak Kha Siangtho lawnna ngah in tua tungtawn ah a gahkhia, tun tua taka gospel pai, mission pai a tamzaw pen tua 2015 lai-a Topa Kha Siangtho lawnna hanga a pai, tua 2015 i a gah ci leng kithei. In ah tua a gah tawh mi tampi tak mission pai khia ziahziah. In ah tun tua zawh pen tu kum 10 hong cing kik ta, tua zawh pen a pualamah bawl zel napi hang, a hiang tua zahpi a a lamdang om nai lo, a lamdang liang pen om khol lo ci ni. Ahi zongin ah tu tungah 2026 ah pen tua dan mah khat hong piang kik ding hi cih tua pen lametna lianpi tawh thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Tua hun laitakin ah, 15 hun laitakin ah tua a paikhiate pen high school gual pawl hi ding ahi ve. High school gual pawl hi dingin ah, tua hun laitakin ah Kha Siangtho nasia takin ah hong lawn tak ciangin ah amau pen a sungah veina hong om in ah tun mission a kuankhia ziahziah uh hi ta hi. Tu laitakin ah i et leng i tate pen high school gual le college kum khat kum nih gual pen tam peuhmah e. Hihte pen tu laitaka nu le pate in ah bang hiam cih leh i et tak ciangah ka tate piangthak mah vaw, ahi zongin ah lawp valvalna, lam zuahzuahna cih bang om kei vaw ci-a na lungsim na ngaihsut kha zong om phial ding hi. Ahi zong na patau kei in, 26 youth camp tak ciangin ah Kha Siangtho in nasia takin hong lok ding a, amaute hong om khong nawn lo ding uh hi. Halleluiah. 25 lai-a Topa hong lawnsakte tun ah gamdangah a len ziahziah bangin tuni 15 lai-a youth camp lai-a Topa Kha Siangtho lawnnate tun ah a lenkhiat ziahziah mah bangin tuni in ah 26 youth camp tak cianga Kha Siangtho in ah a lawn ding tam mahmah lai hi. Halleluiah. Halleluiah. A nasia takin hong lawng kik leuleu ding a, tuate pen tu in ah leitung level hong lengta ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah upna tawh tuni in ah mukholin thu ngen ding hi hang. Tua a thunget nadingin ah tu kum, ahi lo, mai kum January kha ni 1 ni panin ah kipanin ah thu ngen ciatciat ding hi hang. Nasia takin Topa in pawlpi sungah tu laitakah i khangno a vak heuheu teng hong lok ngiat ding hi. Hong lawng ngiat ding hi. Halleluiah. Tua upna a nei khempeuh khutbetna tawh hong ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. 2015, 2026, hihte gel pen i nuntakna sungah, note nuntakna sungah a lamdangpi a nasepna lianpi hong hi ding a, Topa in ama nasem tampi tak sathau a nilhna a teelkhiatna hong hi ding hi. Lungdam a ngei le tua teng caw nia hi leuleu ve. Khai le tun vekpi ning to khawm ni le, tunin Pasian kammal lamah paito ni na, Pasian kammal hong gen ding tunin lead pastor i siapa hi ni, amah hun tawp dong pia ding hi hang. Pasian kammal ahi zongin ah Kha Siangtho ahi zong Pasian kammal hong gen ding siapa ahi zong i muakna in ah vekpi in ah Halleluiah nga vei na seman awng ziahziah ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Amen. Hai leng uai, na ken lai vo, na ken lai vo. Nang kong muh ciang tha ngah ngiat ding na kici lai dih vo leng uai. Na zi mahmah, na pasal mahmah. Nang kong muh. Na kiliniang nuang kei ve uang uai, na kilen ziahziah vo, na kilen ziahziah vo. Halleluiah. Ka omna mun man hi, khatvei ci kik lai ni, khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna, thum vei ta maw? Khatvei lai. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka omna mun man hi khit ciang bang ahi ta? Ngaihsutna mansak ding. Tun Sia Thang Bawi hong ding ahih teh hua hun ciang man ding hi cih khawng na ngaihsunsun lo ding. Ka ngaihsutna man hi, ka lungsim ngaihsutna man hi. Hong sawt ngeingei leh ciahsan ding hi cih khawng ngaihsun vet lo ding. Mate, Pasian kammal za ngiat ding ka hih manin ah ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Thum vei. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Ka mailam limci. Amen. I mailam limcisak ngiat ding hi hang. A thupi zaw, a hoih zaw, a limci zaw a mu dingin kiging den ding hi hang. Hih sangin a sia zaw ding peuhmah in i nuntakna lam en ngei lo ding hang a, a thahat zaw, picing zaw, a khauhpai zaw, a gualzo zaw in ah mi mailam limci in ah en thei ngiat ding hi hang. Upna tawh en ngiat in ka mailam limci, thum vei. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. I vekpi in ah tu kik ni ai le. Lungdam mahmah maw, tuni in ah Topa'n thupha hong pia, hih lai munah i om theihna Topa hang hi. Tua ahih manin tuni in ah Lai Siangtho i vekpi in ah i tutsa in ah simkhawm ni in ah. Luka lian 2 a neu 10, Luka lian 2 a neu 10 le Mate lian 2 a neu 9 panin ah 10na le Roma a lian 1, Rom a lian 1 a neu 3 panin ah 4na ciang i vekpi in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tung santakah a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung si le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho lamsangah ci lehang misite lak panin vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian in Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Amen. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa in ah thupha hong pia in ah nungkal sungteng innkuan thu i gen a, Tua innkuan thu i genna hangin ah ka lawmnu ahi zong, ka lawmpa ahi zong tawmkhat hong kilamdang deuh ve aw, a ci teng khut hong lam sin ua leng uai. Tungtung. Siamang. Khut beng limlim ni ei nguai. A hansanna uh mah zong thupi sa ing. Mi zah laka khut lam ngam mate. Nguai, Topan thupha hong pia. I kigengen ciangin ah i zuihsa vive dan ah i tuat leh i zuih loh vive na i zaw dan hi ve aw mate. In ah nupa kal pen i sin tohtoh, i sin tohtoh ahih manin ah tua thu teng kigen hang in ah nung nipi hun zang kuai pakai tang uai. Sia Khai, Sia Stephen Khai, Harvester Khai maw? Sia Khai hi in ah, tha na ngah ding un ah lam en ing. Ko zong Dallas ah va paisuk in ah, va tam hithiat in ah tawlnga in ah nuam na sa mahmah hi ung. In Topan thupha hong pia in ah gospel i paikhiat, inn pan i dinkhiat ciangin ah khatna ah Topa hoihna kimu. Nihna ah Topa hong kepna kitel den. A thumna ah i pawlpi a nop mahmah lam zong kithei den. Tuate a lina ah i inn a nop mahmah lam zong kithei den. Nuam lo cihna hi lo, a hiang i inn mah nuam kisa, i pawlpi mah nuam kisa ahihna, pawlpite mah hong ngai hing cih tua zong a thakin ah hong pulak nuam ing in. Gospel pen pai ziahziah ding hi in cin, Topan thupha hong piak a ahih leh i nuntakna sungah pawlpi 50 val i kizopna sungah ZBC gam sungah omna ah gospel pai ziahziah dingin ah Topa min tawh kizawn hi hang. Lungdamna thu gen ziahziah ni cih tua zong a thakin hong pulak nuam ing ei. Hai le tuni-in ah i thulu dingin ah Jesu hanga lungdamna, Jesu suahna hangin ah lungdamna cih tua bulphuh in ah a huampi in ah a tangpi in ah hong gensuk ding hi ing. Khat veivei ciangin Jesu suah pawi ci-in ah i bawl tak ciangin ah Jesu hong suahna hanga lungdamna vive hi napi in ah khat veivei i lungdam zo lo thei. Khat veivei kilungkia zel, khat veivei kithanem dekdek zel, khat vei leh i tha zaw deldal thei, khat vei leh Topa lawnna i ngah teh i tha hat mahmah thei ahih manin ah Jesu hangin ah gualzawhna, Jesu hanga hong suahna hanga i lungdamna, i lungdam ding, lungdamna i neih ding cih tua tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Nguai, hih December kha hong tun simin ah bang phawk i hia nguai? I phawk masak penpen pen no bang ahi? Lungdam bawl hong nai ta, ahih kei leh December hong tung ta i cih ciangin i phawk pen bang ahi ta, i phawk masak penpen? Christmas ci pawlkhat in, tua pen sa nek ding bek hi lai. I nu le i pate nangawn kiphawk hi lo hiam mate? I Zogam khawng kiphawk, i Phuitong pakte khawng kiphawk ahi na, i Daikang pakte khawng kiphawk, i khetul tap lela khawng zong kiphawk veve. Inn lamah i khetul pen ka ngaihsutsut leh i khetul khawng pen tui la kidawn lo, a lasi cih khawng la kinawh lua ahih ciangah, khua vot lua ahih tak ciangah i khetul nangawn pen li veva mawk ahi ve. Inah i ci le sa mahmah hoih zo loin khat veivei ken tua zong a nopna khat a phawk inah i lungleng thei mahmah. Tuni inah bang hang bangbang ahi zong inah lunglen ding hi lo zaw in Jesu hong suahna pen lungdam ding hi zaw hi. Tua man i Lai Siangtho sungah Luka lian 2 a neu 10 i et tak ciangin ah mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat ci-in, Mate lian 2 a neu 9-na panin ah 10-na i et tak ciangin ah ama i mipilte in ah tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen zo lo hi, kigen thei lo hi a cih liang mah bangin leh, tuni inah David suan hi a, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang misi lak panin vangliatna tawh thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian kilangsak hi a cih mah bangin, tuni in tua thu teng kikumkhawm inah tha lakhawm dingin ah Topa min tawh hong zawn ing. Hai le nguai, van a sang belna ah Pasian minthang ta hen cih awngkhawm dih ni. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Thum vei awngkhawm dih, khat, nih, thum. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khatvei lai, van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khatvei lai, van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni. Jesu suah lungdam mahmah laitakin ah, Jesu suahna hanga lungkhamna, tuni-in ah i Lai Siangtho tungtawnin ah en nuam hi hang. Jesu suahna tungtawnin ah lungkhamna ci-in ah hong koih ing in ah, lungkhamna a tuamtuam om thei. Lungdam mahmah, kipak mahmah i om laitak mah in ah khatveivei i lungnop lohna, lawhcing mahmah, daupai mahmah i kisak laitakin ah khatveivei i lungsim hihmawhna a om thei, om den mawk hi. Tua ahih manin Jesu hanga bang lungkhamna hong om pah malam hiam cih leh, Judah mite tungah bang thu hong om hiam cih leh, hih lai-ah amau in ah Messiah a kici gumpa, honpa, tanpa a suak ding pen amau in ah a lametna uh pen hih Jeremiah 23 a neu 5 panin ah 8na sung bang danin ah amau in Judah kumpi a suak ding, Messiah a pai ding, Jesu gumpa, honpa, tanpa hong pai ding pen a leitung Pasian uh, a leitung mahmah ah zong kilemna bawl ding, a leitung mahmah ah zong gualzo pen ding, a leitung mahmah ah zong thukhenna sem ding, kha vai tawh kisai lo ding, leitung vai tawh kisai lo dingin, tua zahin ah amaute na lam-en uh ahih manin ah Judah mite adingin ah lungkhamna pi hong suak hi. Hih lai-ah en un, Topa in kong ci-in ah, keimah in David suan lak panin kumpi dingin a diktat mi khat ka khankhiatsak ni hong tung ding hi. Amah gam uk siam mahmah ding a, gam uk siam mahmah ding a, gam sungah thuman thutang tawh thu hong khen ding hi. Ama hun hong tun ciangin Judah mite kihonkhia ding. Bang hangah kihonkhia ding ci hiam cih leh, hih hun laitakin Judah mite pen saltang pahpah, sila suak pahpah, Assyria-te, Chaldea mite, Nebuchadnezzar kumpite a kipat a gam kima khuate in ah la pahpah uh ahih manin, a mite hon kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin teng ding uh hi. Amaute lamet ahi hi. Amah a kilawh nadingin a min Topa eite diktatna ci-in kiphuak ding hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci-in ah, mite in Egypt gam pan Israel mite a paikhiatpih Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam nawn kei ding uh a, a hawlkhiatna leilu gam le gamdangte khempeuh panin Israel mite suan le khakte kaikhawmin, Israel mite suan le khak khempeuh kaikhawm dingin a lamet uh kumpi hi. Amah Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam zaw ding uh hi. Tua ciangin amaute amau gam sung mah teng ding uh hi. Israel gam mi khempeuh kaikhawm ding, Israel minam khempeuh kaikhawm ding, Israel ah tengsak ding cih pen amaute lamet. Ahi zongin Messiah ci-a Jesu suah nadinga Messiah khat hi ci-a kiciapteh theih nading sathau kinilhpa, anointed one ci-in ah a kiphuak min pen amau adingin ah Pasian tawh zong kinahvawh se lo phial dingin hih leitung mahmah ah nahvawhna, minthanna, vangliatna, letna, a mi teng kaikhawm zo ding, mi gam uk siam ding, mi pil ding, mi thahat hi ding hi cih pen amaute lametna ahih manin ah hih tungtawnin Judah mite in Messiah kici pen na sang zo lo. Tuni dong ciang sang zo lo. Jewish biakna ci-in ah i Lai Siangtho a lui teng khempeuh amau zangin ah, a thak pen hong zatpih loin amau a pom zo loin ah Judah biakna ci-a i koihte ahi hi. A zomah AI sungah a gelhna ah Messiah pen hong lahsak sin aw le. Hih lai-ah mah naupangte adingin ah, a tomin ah hih in ah ki-at in ah kumpi ahi ding pen David le Solomon kumpi sung pan suak tektek ding. A minam khempeuh kipumkhatsak ding, Jew khempeuh kaikhawm ding, Jerusalem biakinn lam ding hi ci lai. Amau i Messiah. Tua mana Topa Jesu in a nuntak laitakah hih biakinnpi pen no kisa thei mahmah maw? A kisuksiat le ni thumin ka lam kik ding hi a cih tak ciang amau Jerusalem biakinnpi pen thupi sa lua ahih tak cianga nang Jerusalem biakinnpi suksiat sawm maw ci-a a mawhmatna uh pen hih hang. Tua man amaute in a lamet uh pen temple a biakinn a kisia khempeuh zong lam dingin ah hih Messianic ci-in ah hih Messiah kumpa hong om sunga leitungah daihna om ding, kilemna om ding, hih leitungah nuntakna khat a om ding ci-in ah mihingte le ganhingte tengkhawm zah donga leitungah daihna om ding hi ci-a lamen uh ahih manin ah amaute in Jesu pen na sang loin van gik bangin a ngaihsut uh ahi hi. Amaute a lungsim sung uah ngaihsun kha vet lo. Tua pen amaute lungkhamna. Tuate Luka lian 24 a neu 21na sungah bang ci hiam cih leh, amau lamet pen tua teng ahi banah Israel-te a honkhia ding pa ngiat ah amau lamen. Israel minam khempeuh a salsuahna uh pan, a kihencipna uh pan, mite simmawhna panah a gualzo ding beka Israel mite a honkhia ding pa, amaute in ah na lamen uh ahih manin ah, amaute in ah na sang zo lo in ah, amaute sungah lungkhamna le Jesu pom zawh lohna hong pianna, tua pen hih Judah mite i upna tua tuni-in ah a pulak nuam hi hang. A nihna ka pulak nop pen, Jesu hong suak hi, lungdam mahmah hi hang ci-a i om laitakin ah Joseph lungkham mahmah leuleu hi. Mary pen nungak melhoih khat, a Lai Siangtho Mate lian 1 a neu 18, 19 ah, Mary pen nungak melhoih mahmah khat ahih tak ciang amau kingai hel, mi thupi mahmah, Joseph zong mi citak mahmah, kingai kei uh, zuthawl kipia ta. Tua kawmkal laitakah bang thu hong piang hiam? Mary pen Joseph adingin zuthawl a piaksa hi a, ahi zongin kiten taktak ma un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Joseph lungkham mahmah, khai pate nguai. No kum khat khawng khualzin in ah zite nau na pai leh na lung uh a kham dia. Nak kham ding hi. Aw, ka zi in lawm ngai hi inteh, ka zi in pasal dang nei hi inteh, lungkham mahmah ding hi hang. Tua mah bangin pasalte zong i zitna ah tua bangmah hi. Mi khat tawh nau paisak in om mawk leh nak lungkham ding. Tua ahih manin Joseph in a luppih het loh, a siangtho taka a om uh a kingai ciangah amau siangtho taka a om, a kawmkal uah bangmah a sawl loh dingah zuthawl a kipia a kikham ciang hi. Ahi hang Mary naupai hi maw? Nguai ngaihsun dih uh. Tua manin Joseph lungkham ngeungau hi. Bang hang ai tam hih? Hih piang thei ding hiam? Mite in hong thei leh kei maizum huai lo ding hi, ci-a lungkham ngeungau. Ka lungsim sungah khat suak dihdih. Tuma kum 7 lai pawlpi mite kei letthat ding ka hih mawk cianga i siapa lah hat nawn lo hi cia ken letthat in ah, inn lam ka ciah dihdih leh ka ciah zawh, a kiten zawh kha thum ciang inn lam ka ciah leh Kawlngam ka ciah kala nau suak uh. Mi pawlkhat in ah ama i sanggam u le naute pawlkhat mah in ah hong ci ngam ahih tak cianga, Sia Thang Boih a khut pal hi, hong ci. Ken ka dawnkikna bang ci ka hiam cih leh, kei ka khut a pal hi lo, amau a khut a pal hi, ka ci. Ute naute, ka pulak nop in, tunin siate in a sep ding sem dinga, ahi zongin ah Kha Siangtho i ngaisak pen Jesu bek om ahih manin ah, tua lo khempeuh hangin ci le sa, nupa kikalah khangnote, lawmngaite, tuni-in ah na nuntakna uah i Topa Pasian in siangtho takin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kimuanna a kipsak ding nupa kizopna, innkuan nipi tawh zong kizom lai ahih manin ah, tuni-in ah siate mite i mawhsak, siate mawh vet lo, a hangin bang Pasian mai-ah khantawn kiteng ding a kiciamsak hi ung. Ko sitkhuan lah om lo, velkhuan lah om lo ahih cianga, ko thei ngiat lo. Ko ka theih ngiat lo pen Pasian in hong maisak lo ding hi ci ka hi ve, ken ka letthat khak pen. Ahi hang tunin khangnote, nu le pate, kuakua tuni-in ah hong gen nuam ing. Tuni-in ah i nupa kal siangtho ngiat ta hen. I lawm kingaihna zong siangtho ngiat ta hen. Amen. Siate mawhsak theih nading a om ding thute Topa in hong pelhsak ngiat ta hen. Kha Siangtho in a ngaisak Jesu bek om ahih manin, Kha Siangtho lo a kizopna khempeuh, a siangtho lo khempeuh, tuni-in ah khangnote a kipan nupi papite hong gen nuam ing. A siangtho lo a na om tak ciang khangnote, na theih loh hangin na nu le na pa lungkham ngeungau hi. Na zi lungkham ngeungau hi, na pasal lungkham ngeungau hi. Tua ahih manin tuni-in na nuntakna sungah Jesu hong suahna pen tua khempeuh a siangthosak dingin hong suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. A siangthosak zo ding. Roma sungah i nenin i sim mah bangin ah, tuate khempeuh vangliatna, Kha Siangtho vangliatna tawh hong siangthosak zo dinga Jesu hong suak hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna ah ute naute, Joseph a lungkham hi. Bang hang? A lung a kham hang amah lungnuam kik hi. Halleluiah. Bang hangin? Kha Siangtho in a mang sungah hilh ahih manin, tua a mang sungah Kha Siangtho in ah, aw, tenpih ngamlah kei in Joseph aw, Pasian deihna a tangcin nading ahih manin ah, na zi pen thupha ngah nu hi ci-a vantungmi in a mang sungah, Joseph sungah a kihilh tak ciangin Joseph a lungkhamna panin suakta hi. Tunin kong gen thute a khat khak ah a hoih kei khak leh, tunin Jesu hangin ah a siangtho i suah tak ciangin lungnuam in ah pom thei veve ding hi teh. Tua ahih manin Joseph in a lungkhamna pen ama sungah im khinkhian in ah pulak hi lo. Tua manin ah, nungin ah kong gen hiam thei lo. Pasalte pen amau lungkhamna khat hi leh gen khol loin amau a lungsim vuah pua ahi ve. Numeite pen inn sung hong lut phet ta, khedap koihna mun na khedap uh ci pah lian. Hong lut phei leuleu, tutna ah i puan khua ulsa i suah khat hong mu phei leuleu, na puan uh ci phei leuleu. I na khan ah pai leuleu, na laibu uh ci leuleu. A muh uh tam, ai amau pau ziazia, pau ziazia, pau ziazia. Ahi hang ei pasalte pen pau ziahziah khol loin ah i lungsim ah kipua ahih manin ah, a lunggim mahmah pasalte ahih manin ah nui zo khol lo thei, maitai zo khol lo thei. Tua man ka pulak nop in tuni-in ah i nuntakna sungah pasalte pen in a lungsim ah pua ahih manin ah na khat peuhpeuh a sep ciang semkhial baih pah, hihkhial baih pah, a lungsim ah natna om ahih manin. Tua ahih manin tuni-in ah nute mahmah zong tuni-in ah i pasalte lungsim nat luat nadingin ah i kam vangtah cia a pau zuahzuah lo dingin zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Na kam gah na pasal suahtakna hi ta hen. Na kam gah in na zi suahtakna hi ngiat ta hen. A hoih lo i muh khempeuh i gen zuahzuah ciangin mi khat adingin lunggimna hi thei ahih manin, tua pen ka lungsim sungah hih tungtawn in hong suak dihdih ahih manin ah Topa'n kisamsa hi in cin hong gen hi. Tua ahih manin i kam vang khat hong piak pen Pasian in ah i pauna ah i zakna bil nih hong pian, tua i zakna bil nih ah pen kam khat a a paikhiat ding Pasian a bawl. Tua ahih manin ah i kam Pasian in hong kikepsak ding zong tuni-in ka lungsim ah hong suak dihdih in ah tua pen i muh a hoih lo khempeuh pen i gen zuazua loh ding pen eima bitna hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin Joseph in zong a ngaihsutna sungah, aw, ka zi gina lo hi ven, ka zi tangtang lo hi ven, ka zi paktat hi ven ci-in ah mite tungah gen zuahzuah lo a, ahi hang a lungsim ah pua khinkhian in, ahi zongin Pasian deihna hong tun nang ahih manin ah Kha Siangtho in a hilh tak ciangin lungkim takin tenpih a, tuni nang le kei suahtak nang ahi hi. Ahi zongin Joseph pen pau zuahzuah henla, a ut bangin a si le sa lungtang tawh om manggawp hileh hong hoih tuan lo ding hi. Ahih manin, tua ahih manin i nuntakna sungah, i innkuan sungah tuni-in ah nupa hi ta leh, tate hi ta leuteh, tuni-in na hoih gamtat uh ciang kilungdam mahmah. Na hoih gamtat loh uh ciangin ah kilungkham mahmah ahih manin ah, tate khangnote zong Topa'n thupha hong pia henla, nu le pa lunggim nadingin a pau lo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna hih lai-a Herod kumpipa lungkhamna. Ama lungkhamna leuleu pen a tuampi hong hi leuleu, Herod kumpipa i a lungkhamna pen. Amah pen leitung kumpi ukpipa hi mawk ahih tak cianga, hih Herod kumpipa pen bang hanga lungkham hiam cih leh, amah zalaih dinga lam-en ahih tak cianga, a za hong kilaih kha leh, a za kia kha leh, a panmun kia kha leh, a za panin hong tawp kha leh cih pen ama i dinmun pana a lau ahi ve, Herod kumpipa. Kawlpi ah ka nuphalte khat pawlpi sungah kum 5 khawng upa sem in amah zong nuamsa mahmah, thu nei mahmah. Tua leh pawlpi sungah bang thu hong om hiam cih leh, i ZBCM le ZBCA tawh thu hong om aih, sorry, ZBCM le TBA tawh thu hong om aih tak ciang, tua pana bangbang hi leh ci-in ah, a lawmte un ei ZBCM lama ut lo aih tak cianga bangbang hi leh teel nawn kei ni ci-in ah, kum 5 a sep khit ciang teel nawn kei leh, aman bang ci hiam cih leh, upa hong kum 5 sem a, sakhat lakai khawl bel nuam heuhau song o ci se ve. Tunin ka pulak ute naute, tua nangawn nuamsa lo heuhau cih sangin ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian deih bang hiam cih a tel zaw dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin Herod kumpipa in ah ama zalaih ding sa kha ahih manin ah, ama zalaih ding sa-in ken Jesu ka bia nuam hi. A Lai Siangtho sungah Mate a lian 2na sungah bang ci hiam cih leh, kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah, Jerusalem khuapi khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilh siate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. A theihnop hangin a thahnop man ahi hi. A theihnop hangin a simmawh nop man ahi hi. A theihnop hangin a nawlkhin nop man ahi hi. Jesu Gumpa Honpa in sang ning a ci hi lo-in ah, hemkhia nuam, nawlkhin nuam, aman ah ama kumpi a zalaih ding sa kha ahih manin ah, nuamsa het lo, thuhoih tawh ahih hangin a lungsim ah video bang a et ciangin ah a mit hak lemlam ahi ve. Kilawmsak mahmah uh ahi ve video zaihte. Tua ahih manin Jesu suah ding, lungdam mahmah ding laitakin Herod kumpipa lungkham mahmah hi. Tua ni i nuntakna sungah tua bangin ah om thei mahmah hi khat veivei. Nasep hoih nei ci-a lungdam kohkoh laitak mahin nasep hong kitawpsak kha leh, tate pil mahmah nei i kisak laitakin i tate nu le pa hong vak kei kha leh, lungdam mahmah, kipak mahmah, gualzo mahmah i kisak laitakin lungkhamna om thei veve. Ahi zongin Herod kumpipa in ah ama lungkhamna pen Pasian in diksa lo ahih manin, ama ngaihsutna sungah ama pom sawm dan, ama sep sawm zia Pasian deih lo ahih manin ah, lamdang tawnin mipilte ki-eikhiasak a, Jesu suakta hi. Ute naute, tuni-in i innkuan sungah Topa tawh a kilehngat thu le la, Topa deih loh i ngaihsutna, Topa deih loh i nasepnate, tuni-in ah Topa'n hoih lo hi ci-in na theih nak leh Topa'n tuni-in ah hong hemkhia zosak ngiat ta hen. I Topa in tuni-in na nasepna ah, na company ah, tua na sepsep, na bawlbawl, na zatzat, na tep le muam a kipan, i company sepnate a kipan tuni-in ah Pasian deihna tawh kituak kei ve aw na cih leh, tuni pan khawl lelin i Topa'n lungdamna tawh hong laihsak veve ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Hong puksisak vet lo ding hi. Lungkham lo ken. Na nuntakna, ka nuntakna a nei Topa hi a, vasa hih leitungah vasa tampite a vak zopa, leitung mi zah a vak zopa. Tu laitakin ah leitungah mi tam penpen pen kua hiam cih leh India-te hi ta ahi ve. A beisa ah Sente hi-in ah nungkha panin ah India-te mi tam penpen. A tam a tam India mi pen a phul a kiphul hi mai. Ahi hang tuate nangawn nuntakna hong nei hi. Tua ahih man tuni-in ah na lungkhamna hih sem kei leng, hih kei leng, na duh mahmah khat ahi zong hih khawl kei leng kei om zo kei ning, hih mahmah hih kei leng na cih leh, tuni-in tua in lunggimna hong piak khak zenzen leh, tua panin na suahtak nangin Jesu sungah lungdam in. Amen. Tua hileh tua panin ah nang lungdam ding cina suakta ding hi teh, Topa'n hong makaih ding hi. Pasian hanga lungdamna ci-in ah hong buling in ah, Pasian hanga lungdamna thu tuni-in ah gen nuam ing. Vantung mite in ah, den in ah van a sang belna ah ka cih mah bangin ah, vantung mi in ah Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi, Topa'n nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Pasian lungdam mahmahna lai, tua hih sermon ka bawl ciangin ka thangah mahmah kammal khat pen, laigelhpa in ah bang ci hiam cih leh, vantung mite in Jesu suah ding a tangko ding pen lungdam mahmah hi. Amau ading hi lo. Ahi hang mite suahtak nadinga, mite phattuam nadinga, mite hoih nadinga a gen ding pa messenger ahih manun ah, sawltak ahih manin, thutangko ahih manin, vantung mite zong lawp mahmah in lungdam mahmah uh hi ci. Tua sangin tuni-in ah ei lungdam huai zaw lai hi. Ei hong tanpa ding, ei gumpa ding hong suahna ahih manin, hong suak khinin zong hong gumkhia khin ahih manin, ei lungdam nading ahihna tuni-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin Mary pen lungdam mahmah hi. Mary pen lungdam lua. Ahi hang vantung mite zong ama tungah thugen ding lungdam lua. Vantung mite lungdam mahmah. A nihna ah kua lungdam hiam cih leh tuucingte, tua hun laitakin ah tuucingte pen a kinawl khin, gampua mizawng teng, tuucing a kicial tawm teng ahih manin ah, tuucingte zong, amau zong lungdam mahmah, nuam mahmah, kipak mahmah. Bang hang, Topa in ompih in a vang tawh tan, ahi a tungin lau mahmah, lau ahih manin lau kei un cih kammal hong piang hi. Ahi hang Topa in amaute sungah lungdam mahmah in Jesu biak ding khentatna hong pia pah uh hi. A thumna ah mipilte lungdam mahmah, mipilte lungdam mahmah in ah, Mate a lian 2 a neu 9, 10na ah, amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu a, naungek omna tungsantak a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Ute naute, i lungdam theih lohna bang hang ai diam? I lungkhamkhamna bang hang ai kha diam? Jesu a mu nai lo i khak ding tuni-in ah ka patau hi. Ahi hang mipilte in Jesu a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo, lungdam mahmah, kipak mahmah. Tua ahih manin nang tuni-in ah na lung a dam zawh het kei leh, Pasian na biakna sungah lungnopna na ngah zawh het kei leh tuni-in hong kisit pha in. Jesu mu nai lo hi kha ding hi teh. Jesu gumpa, honpa, tanpa sang nai lo hi kha ding hi teh. Bang hangin tua hong ci ka hiam cih leh, Jesu a mute lungdam thei hi. Jesu a mute kipak thei hi. Jesu a mute lungnuam thei hi. Nang bang hang lungnuam lo a om om? Nang bang hang kha laulau? Nang bang hang lung lengleng? Nang bang hang patautau na hiam? Tuni-in Jesu a mu nai lo a patau i khak leh tuni-in i Topa in hong hopih hen la, i Topa hoihna nang tungah a thakin hong tung ta hen. Mary zong lungdam mahmah in a lungdamna la pen Luka a lian 1 a neu 46 panin ah i sim suk ciangin ah 55 dongah lungdam mahmahna tawh kidim hi. Joseph lungkham, Mark sim sawm. Ahi hang Pasian Kha Siangtho i ompih lam Mary in a teltak ciangin ah ama sungah lungkim mahmahna om a, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah na na nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khang a khangin mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding hi. Mary sungah Pasian tawh kimu in vantungmi thugenna a man pom ahih manin ama sungah lungdam mahmahna om hi. Tunin na lungdam theih lohna, na zak khempeuh hoihsa khol lo, na muh khempeuh hoihsa khol lo, na theih khempeuh mansa khol lo a na om khak leh tunin i Topa Kha Siangtho in hong lawng hen la, i Topa in a thuman Topa in hong hilh ta hen. Jesu hanga lungdamna. Nungzuite ahi zongin ah i et tak ciangin ah Jesu a san khit uh ciangin, Jesu a zuih khit uh ciangin a sih laitakin bel lungkham mahmah uh, patau mahmah uh hi. A tungin ahi hang amau Jesu hong muh khit, hong san khit bek uh ciangin ah i Lai Siangtho sungah en lehang Stephen hi a kithat masa pen. Jesu gumpa honpa a san manin kithat hi in, Jesu samsia leh Jesu taisan leh kithat lo ding hi. Ahi hang amau in nungzui teitei ahih manin ah suang tawh kidengin a lu deng, a khe deng, khawl tuan lo. A tawpna ah Stephen kammal panin ah amaute in, amaute in a bawl uh mawhna thei lo ahih manin, Pa aw, amaute mawhna na maisak in, ci-in Jesu kammal suakkhia mawk hi. Ute naute, i Khristian nuntakna sungah tuni-in ah mite in hong simmawh hi, mite in hong pampai hi, mite in hong nengniam hi, mite in hong deih lo hi ci-in na lungsim sungah a om khak zenzen leh, ute naute, tunin Jesu in hong pampaih ngei lo Jesu hi. Hong nawlkhin ngei lo dinga hong suak Jesu hi a, tua Jesu na kiangah a om ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin nuntakna sungah lungdamna in hong luah theih nadingin a Jesu lungdamna thu ahi a Jesu i neih kul hi. Lungdamna thu ahi a Jesu mahmah i pom kul hi. Lungdamna thu ahi a Jesu mahmah i theih kul hi. Tua i theih kei leh tuni-in ah lungdamna cingtak hong suak den lo hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin Luka lian 2 a neu 10na sungah Jesu hanga bang lungdamna en nei thei i hiam cih leh hangsanna. Tuucingte pen a hangsan dan uh pen tua thu a zak uh ciangin amaute hong kikum liailiai in ah, ei teng pen tuucing cih ciangin ah a kicial hi, sum tawh a kicial hi. Sum tawh kicial ahih manin amaute in tua tuute mangsak henla, tua tuute pelemsak henla, tua tuute ngah a ginna in kem thei kei leh a pute uh, a boss te uh, a tathite un nasep a khawlsak thei hi. Ahi hang tua Jesu thu a zak uh ciangin vantungmi in amaute tungah, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin ka hong puak hi, a cih tak ciang amaute hong kikum in a tha uh lawp in amaute nawh pai hi ci ve aw. Halleluiah. Tuni-in ah biakinn i pai tak ciang bang hanga lawp lo na hiam? Biakinn nong pai tak ciang bang hanga lawp zo lo na hiam? Bang hang hun hong lap zo lo na hiam? Tuni i Topa in hong lawng henla hong lawpsak ngiat ta hen. Topa thu in nang hong lawpsak ngiat ta hen. Tuucingte in tua thu a zak uh teh amaute in a nasep nusia ngam ve aw. Halleluiah. A nasep nusia ngam, khentat ngam uh. Amaute in tua nasep pen a nuntakna uh ahih hangin amaute in a pute, a boss te, leitung mite hih ding sangin tua lai munah va pai a Jesu a muh ding thupi sa zaw. Tuni-in ute naute, biakinn i pai in mi mu ding na hi kei a, Jesu mu dingah pai i hi hi. Hai leng huai na taklam a te a liang na ling uh, mi mu ding na hi kei a, Jesu mu dingah pai na hi ci na ci uh, a liang na lawnsak uh. Na lok kawmkawm uh, na lusuk uh suak kei leh kilawm ei. Biakinn i pai ciangin bang hanga lawp lo? Hong tanpa ahih lam thei lo. A vanglian Pasian ahih lam thei lo. Lawp zo lo, thasan zo lo. Ahi hang Jesu a mu a, Jesu thu taktak tawh a kidim a, Pasian lawnna a ngah taktakte in lawp den hi. Halleluiah. Lawp hi. Humsel khawngah zong lawp ding hi, Jesu a mute. Halleluiah. Humsel laila lo cih khawng om lo ding hi. Amen. Hai leng huai humsel pai tangtang ning a ci teng khut lam dih ni. Mai kum panin ah humsel tha san ngiat ning a ci teng khut lam dih ni huai. A dangte. Hei, hei, hei. Hong mu kai maw? Kei bekin hong mu lo, Pasian in zong hong mu. Na lap kei leh Pasian in hong mu ahi. Na khia vo leh lungdam ei, lungdam ei. Ka lungsim in lam ing ci lel vo maw, a lam lote. Tuni-in ah Jesu a neite in lawp ding hi hang. Jesu a neite in hangsan ding hi hang. I nuntakna Pasian ading ahih leh ci-in ah hangsan ngam ngiat ding hi hang. Tua hangsanna pen tuucingte tungah i muh theih hi a, tua khit tak ciangin nungzuite tungah i muh theih hi a, Jesu thu a mute in hangsan ngiat. Tua tak ciangin Mate lian 2 11na ah Jesu a mute in khukdinin Mate a lian 2 ah inn sungah amaute, mipilte, inn sungah amaute, amaute cih ciangin mipilte hi-in ah, naungek le a nu Mary mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a van piakte uh suahkhia uh a, kham, seladi, paknamtui, mira paknamtui letsongin pia uh hi. Jesu a mute nuntakna sungah biakna le piakna tawh kizom hi. Jesu a nei lote in bel phamawh kei. Pia zong pia kenteh, zong bia kenteh phamawh kei. Ahi hang amau Jesu nei lo hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu a nei, Jesu a thei, Jesu a um, gunpa tanpa a sangte nuntakna pen biakna le piakna tawh a kizom ding nuntakna hi. Jesu hanga tuucingte in ah thalawpna hong ngah uh hi. Bang hanga thalawp hiam cih leh, a laisai i ngak, eite adingah hong honkhia pa, hong tankhia pa ahih manin bang hang ei lawp lo ding, bang hang en Jesu mu nuam lo ding ci-in ah hong kikum in ah amaute lawp in ah Bethlehem khua ah pai-in Topa kiangah hih thupiangte va gen ni. Amaute nawhpai uh. Dampai ci lo, nawhpai. Hun lap, Mary le Joseph gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a muh uh hi. A muh khit uh ciang lungdam mahmah, kipak mahmah. A ciah kik uh leh a tuute uh khat zong hem lo, Topa minthang ta hen. Tunin i nuntakna sungah Pasian deih loh hi, Pasian hoihsa lo hi ci-a i theihte zong i nutsiat ngam kul a, Pasian in deih hi ci-a i theihte zong a mai-ah i sep le bawlte nusia in ah i delh ngam leh tunin ah Topan a cing mahin Topan hong pia veve ding cih tunin ah hih tuucingte tungah i sin ding thu ahi hi. Tuucingte in a tuu nusia pai ahih manun ah nai khat, nai nih, nai thum, nai li sawt ding hi. Ahi hang a tuute hem het lo, nasep khawl tuan lo. Tua ahih manin tunin ah i nuntakna sungah, tuni-a i nuntakna ah hoih het lo hi i cih khempeuh nusia lehang i Topa in eite sungah nuntak zawhna mah hong pia veve ding a, thalawpna mah hong pia in ah gualzawhna hong pia ding hi. Luka lian 24 a neu 32na sungah Emmaus khua ah paina. Hih lai-ah Jesu in ah a gen pen amaute in a tel loh hangin ah a man ziau ciangin ah Luka lian 24:32 sungah lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah Jesu amah hi lo ahi hiam? Tunin ah nang hong lawpsak mahmah pen Jesu hi den ta hen. Nang hong tonpih pen Jesu hi den ta hen. Na pai kawmin, biakinn nong pai kawmin, home cell na pai kawmin, thungen nong pai kawmin, tha hong guana biakinn hong tun den pen mite hoihsak nading, mite kilawmsak nading, mite i pha hong sak nading hi kei henla, Jesu sungah na nuntakna hangin tua in tha hong pia in biakinn ah tung hi ta in. Amen. Tua in nang tha hong pia hi henla, tua in tha hong tawsawn hi henla, tua hangin Pasian bia in ah thu a ngen zo, biakpiakna a pia zo, Pasian a phat zo Topa in hong hisak ngiat ta hen. Jesu thu gen theihna, Pasian thu gen theihna khuan Jesu hangin eite in i ngah hi. Den in ah simsa ahih manin ah minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun Khrih hangin sawltak nasep a sep theih nadingin hamphatna thu Pasian in Khrih nasepna hangin kote hong pia hi. Eite hong pia hi. Pasian sapna za-in Khrist Jesu tawh a kipawl Rom khua-a om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Jesu tawh a kipawl ZBCM Tulsa khua-a om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Tua ahih manin Jesu hong suak khin a, hong si khin a, eite tawh hong tonkhawm khin a, hong ompih khin ahih manin eite tavuan in Jesu itna thu a gen ding hi hang. Halleluiah. Jesu thu gen khuan mi khempeuh tungah gen khuan a ngah. Minam a cih sungah ei zong a pai ahih manin tua minam sungah Pasian sapna a ngah khempeuh tuni-in ah Jesu hangah i lungdam ding pen Pasian thu suak taktak a i gen theihna pen i lungdam nading hi. Luka lian 2 a neu 17 ah, tua bangin naungek a muh uh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gen sawn uh hi. Tunin na teci pan ding a om hiam? Hi leuleu ei nguai. Jesu na muhna na teci pan ding a om hiam? Na innkuan sungah Jesu hong tonpihna na teci pan ding a om hiam? Na gen sawn ding a om nai kei leh tuni-in ah Jesu a mu lo i hih khak ding ka patau. I nuntakna sungah i gen thu pen i nasepna khawng peuh ahih khak leh, i gen thu pen i sangkahna thu bekbek khawng ahih khak leh, i gen thu pen i theihna thu bekbek khawng ahih khak leh tuni-in ah a patauhuai mahmah dinmun hi ding a. Tua ahih manin tunin i gen det thu in ah Jesu thu, naungek thu, hotkhiatna thu, sawltakte thu, Pasian in hong itna thu ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei i gen thute lungngai leng i gengen natna nunglam ka hi teng na in ah ka gengen leh na tektek hi ve aw. Ka pai khawng ciang na gengen na semsem. Appendix hi inteh, ngilpeng na hi inteh ci, tun ka gen not vet kei leh na nawn vet lo. Dam hiau. Ute naute, hehna khawng i gengen leh so tektek. Tua nungin hong gen khin ing. Pasalte pen a hehna uh pen amau mi tawh kikhuah thei pen a tamzaw pen mangngilh pahpah ci ve. A hang gengen leh tua a hehna pen dama phul kikkik, phul kikkik ahih cianga tawpna teh a thatang uh a pai. Tua hun lai tua nung ci, tua hun lai tua ci pai kik, phawk vat lo. Inah tua ahih manin i gengen thu in Jesu thu hi ngiat ta hen. Natna thu hi kei ta hen. Sia Lang Za Kap inah nupite pawlkhat kikumkum, kikumkum, kikumkum inah a natna uh gengen in a tawpna ciang a na zaw kidem in a tawpna bang ciang a samzang nangawn na sak ta hi ci se. Ute naute, na natna na gengen leh na semsem dinga, na dahna na gen leh na dah semsem dinga, na khasiatna na gengen leh na khasia semsem dinga, ahi hang Jesu thu na gen leh mite na maisak zo semsem ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. I dahna khawng gengen leng mite hong huh zawh loh khawng. Tu zingsang secretary pu tawh tawm kipulak kha, Zangkung pana sia khat huhna nget cih taka hong ngen, khatvei khak, khatvei khak leuleu. Tuate tuni-in ah zong pulak kha ing. A tawpna teh mimal kiang hong ngetsak in hong ci leuleu, ngetsak zo, ngetsak zo lo, kong ka nungla thungetna ah kong pulak leh lah no, kuaman pia lo na uh ciang a. Khasia kei. Hih zahta huhna kong nget zawng tuam lo mah ding hi ven ci ngingei e. Ka pulak nop in ute naute, na haksatna mite tungah, kei tungah hong gen hang huh zo lo ka hih manin amah khasia hi. Tua mah bangin kei zongin ka haksatna khat peuhpeuh mi kiangah ka ngetnget leh a tawpna ciang kei khasia ding hi. Pasian kiangah huhna ngen ding hi hang. Amen. Jesu kiangah gen ding hi hang. Pasian kiangah huhna ngen ding hi hang. Amah hong huh zo pa hi ven. A vangliatna tawh, i Pasian vangliatna in a tuamsa, vantung tokhom tungah a tu, sihna zo ah a thokik vangliatna tawh a kidim i Topa hi ven. Mite tungah huhna gen kei ni. I haksatna gengen kei ni. I natna gengen kei ni. Na semsem, i lungkham semsem, i dah tha suak semsem, i kah tha suak semsem. Nguai khat veivei pen leitung lungsim pen a siat dan, i neu tung lai-a i haksat dan khong gen leng, khitui luang daudau in Jesu itna thu gen ding hi leng bei ziau hi lo hiam a te nguai. Ahi zong tunin Topan hong deih hi. Jesu thu a gen dingin Topan nang hong deih hi. Na cidamna, Topa thupha hong piakna, na nu na pan hong nutsiat khit hang Topa hong kepna, halleluiah. Tuate gengen lel in, halleluiah. Na nu na pa tawh America na om theihna, na unau tangvua America na om theihna, innkuan kima America na om theihna, na zi na ta tawh kimtaka innkuan sungah Topan hong tonpih a na om theihna, Topa hang hi cici lel in, halleluiah. Tua in nang hong suaktasak zaw ding hi. Hong damsak zaw ding hi. Hong gualzosak zaw ding hi. Tua ahih manin Jesu thu, Jesu hoihna, Topa hoihna, gen theihna, lungdamna thu in eite hong guan hi. A tawpna ah Jesu ompihna, Pasian ompihna, tonpihna, Jesu suahna hangin ah eite in a ngah i hi hi. Denin hong sim khin ing. Luka lian 24, 14, 15. A pai kawm un hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bang kiho in a thu kikumin om laitak un Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Jesu thu a kigenna munah Jesu inntek hi. Halleluiah. Jesu thu a gengente kiangah Jesu hawh hi. Siatna thu a gengente kiang panin Jesu paikhia hi, kilehbulh hi. Ute naute, Jesu thu gengen uh nungzuite in, tua ahih manin Jesu thu a gengen laitak un amaute gensakin tha pia-in, amaute gen thute mah Pasian in thupha pia-in amau kiangah tha omsak semsem hi. Pasian itna, lungdam kohna, Pasian hoihna, Pasian hong itna, Pasian na lamdang sepnate genbelin nei lete Topa in hong naih semsem ding hi. Halleluiah. Na innkuan sungah hong naih semsem ding a, na nupa kal uh hong naih semsem ding a, i pawlpi sungah hong naih semsem ding a, Jesu itna thu mah, Jesu thu mah genin Pasian ompihna i ngah ding hi. Mate lian 1 a neu 23na sungah, Emmanuel ci-in ah, Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Isaiah a lian 7 a neu 14na panin i sim ciangin ah, tua lai munah zong Emmanuel cih kammal kizang a, a hiang tua lai-ah Emmanuel a zatkhiat laitakin ahih leh Assyria-te minam tuamtuamte in ah a bawlsiat mahmah laitakin ahih manin ah a kammal zatdan a kibang kei kha tam ci-in ah a ngaihsun zong om hi. Ahi zongin hih lai-ah Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci-in ah a pulak tak ciangin, tuni-in ah eite tawh a Kha Siangtho tawh hong ompih den, hong makaih den Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho ahihna, Pasian Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh eite lakah na a sem Pasian ahihna ahih manin ah, Jesu suahna in eite sungah ama hong ompihna, hong tonpihna i ngahna ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sung ute naute, tuni-in ah bang lungkham pen na hiam? Bang patau pen na hiam? I patauh pen bang ahi mawk hiam? I lungkham pen bang ahi mawk hiam? I tate ading ahi kha hiam? I nu i pa ading ahi kha hiam? I zi ading ahi kha hiam? I pasal ading ahi kha hiam? Ute naute, tuni-in hong zawn nuam ing. I patauh pen in i pianthak loh ding ahi ding tuni-in a patau pen ding hi hang. I lungkham pen in i innkuan in vangam i tun loh ding tua lungkham pen in nei ding hi hang. I Topa in hong vak lua, hong sik lua, puan hoih nono nei lel hang, nek le dawn zong a kicing nei hang. Ahi hang tuni-in ah i patauhna, i lungkhamna in bang ahi hiam? Topa hong tonpih nak leh, Topa in hong ompih nak leh, Topa in hong makaih nak leh, tuni-in hihte khempeuh Philippi a lian 4 a neu 13 sungah Paul in ah Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi, ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah Emmanuel, eite tawh hong omkhawm Pasian in na haksatna khempeuh hong nawkzawhpih ding, na natna panin ah zong hong damsak zo ding Pasian, eite tawh hong ton, ei lamah a pang, ei lamah hong om, ei lamah hong ding, ei tanga hong dosak ding nei hi hang. Zanin ah den i gen Joshua Van ka et ciang, zanin ken en man lo ka et ciang, tuzing mi postna ka muh ciangin ah tha ngah mahmah hi. David in Goliath a thah tawh kibang ka sa lel a, tup lohsa a tuk hi ven. Ute naute, tuni-in na galte na tup lohsa in zo ta in i Topa in thupha hong pia ta hen. Na langte na thuk lohsa in Topa in hong zosak ta hen. Tua pen Jesu hong suahna hanga i gualzawhna hi. Jesu hong suahna hanga i lungdamna hi. Tuni-in ei tha tawh i hih ciang kamtawmte bang kam kinial leng lel den hi hang. Ahi hang tuni-in Jesu hangin nial kul lo a hong zawhsak thei pa ei a nei hi hang. Tua pen Jesu hi. I vekpi in ah dingto ni. Praise and worship team te hong kahto hen la, tuni-in ah i vekpi in ah thu ngen in ah kiapkhawm dingin ah i Topa min tawh hong zawn ing. I nuntakna sungah i kisap penpen, i kisak pen, i deih pen hi kha thei den hi. I kisap penpen, i deih penpen pen en eima kisap pen mah sa kha thei hi hang. Ahi zongin tuni-in i kisap penpen in tuni-in ah tua hong suak, i dawn ding, i muak ding Jesu ompihna, Jesu tonpihna, Jesu lamlahna, Jesu makaihna, tua pen i kisap penpen ahi hi. Tua manin Jesu hangin ah ama thu gen thei hang lungdam ni. Ama ompihna ngah hang lungdam ni. Ahi zongin tuni-in ah i innkuan in tukum lungdam bawl adingin ah thu ngen in ah ki-apkhawm ding hi hang. Tuni mahmah pan tu kha sungin ah, Topa aw, ka innkuan uh ka hotkhiatna uh, ka kihotkhiat kum uh hong sak in. Topa, tu kha sungin a kikhel lote zong hong kikhelsak in. Ka sanggamnu, ka sanggampa, ka zi, ka pasal, ka tate, a piangthak lote Topa hong hopihsak inla, nangmah nong suahna hanga lungdamna tawh a kidim nadingin ah lungdam theihna hong guan in, ci-in ah phatna la sa in ah, na lungtang sungah vangik na neih a, nong suahkhiat nop leh zong a mai-ah hong pai lel inla, hong khukdin inla, thu ngen ding hi hang. Siate in ah khut nga-in thu hong ngetsak ding hi. Tuni-in ah na lungkham penpen bang hiam, tua bek nang na kidong inla, tua na lungkhamna pen mite tung gen kenla, mite tungah pulak kenla, a mai-ah hong khukdin inla, Pasian tungah gen in. Pasian in a zak nak leh Pasian hong dawng ding a, nang lungdam ding hi teh. I vekpi in ah phatna la sa khawm ni. Tuate hangin thanemin ka om ziang. Cinang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, vangik khua a gim hi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh hong hisak hi. Ute naute, Topa khut in seh na haksatna mi tungah gen lecin, hong thei loin gensiatna, tainate muak zaw ding hi teh. Na lum na gual tungah huhna ngen lecin, hong huh thei ciang hong pia ding a, Topa tuni-in ah ama huh theihna, ama sep theihna tuni-in ah nang tungah hong pia nuam. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thukik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong hisak hi. Haksatnate hangin, tuni-in ah na lungkhamna bang hiam? Na lunggulh bang ahi hiam? Pasian deih loh bang sem kha na hiam? Topa deihna lamah na kalsuan nop leh tua bekbek tuni-in ah ngen lel in, a dang tampi ngen ken. Topa hopihna aw nemin, mite hong pampaisak leh Topa hopihna ngen in, Topa kiangah ngen lel in, Topa hong tonpih ding thupi zaw hi. Mite hong panpihna sangin i Topa hong panpihna, hong tonpihna in eite adingin man nei zaw hi. Mite hong tonpih ciang, hong pawlpih ciangin khatvei ni ciang hong nusia teitei ding leitung nuntak zia hi. Ahi zong na tawnsung dong it den i Topa hi. Hong nusia lo ding. I Topa in ah hong makaih nuam, i Topa in ah hong tonpih nuam, hong thalawpsak nuam, hong thakhauhsak nuam, ama thu hong gensak nuam i Topa hi. Nisimin na min kong phat hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thukik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong hisak hi. Oh, dam lote damna pia, dam lote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Oh, suangpi pan tui phulsak. Tuni-in na nuntakna sungah keu na kisak leh tuni-in ah Topa hopihna ngen in. A keu nuntakna panin tui suaksak ding i Topa hi. I u le i nau i masa lo hi, i nu i pa i masa lo hi. Hong tui suaksak ding, hong damsak ding i Topa hi zaw hi. Zatui zatang hangin a dam hi kei teh, i Topa makaihna sungah damna om ahi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thukik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong hisak hi. Oh, Topa'n sem thei hi. Oh, sem thei hi. Amen. lote damna pia. Dam lote damna pia. Oh, misite. Hey, Topa'n sem thei hi, amen. Oh, suangpi pan tui puksak pa. Suangpi pan tui puksak. Oh, hi, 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 Topa, nang khumsak thei ci. Oh, dam lote damna pia. Oh, misite. Amen, amen. Suangpi pan tui puksak hi. Hey, tui kha khumsak hi. Oh, Topa'n khumsak thei hi. Topa'n hingsak thei hi. Oh, hey, dam lote damna pia. Amen, amen. Misite. Oh, Topa muanna le sakhawm siasia lai ni. Suangpi pan tui puksak hi. Hey, tui kha. Amen. Topa. Khat le upna le muanna sa lai ni. Dam lote damna pia. Dam lote damna pia. Oh, misite. Amen, amen, amen. Topa, nang na bawl thei hi, nang na sem thei hi. Suangpi pan tui puksak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Topa Pasian, nang na sem thei hi. Tuni na tanu na tapa in, aw, a lungsim sung panin nangma numai nuai-ah hong pulakkhiat a gingkhia kammal Topa, nangmah in hong sansak inla, a lunggulhna uh hong piaksak ta in. Aw, mihingte piak theih loh lungnopna, mihingte piak theih loh suahtakna, mihingte piak theih loh khamuanna, tuni-a na tanu na tapa hong ki-apte le, aw, na tanu na tapa nangma tungah kipulak khempeuh tungah Topa, nangman, aw, amaute thungetna hong dawngin Topa thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa Pasian, ka zak uh kammalte uh mah bangin nangma nong suahna hangin ah lungdamin, thalawpin, thanuamin Topa, hatna ngahin, aw, nangma nong tonpihna le nangma nong ompihna le nangma lamlahnate ngah a, nangma sungah a thakhauh a lungmuang tanu tapate hong hisak ta in. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih tawntung ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in a maitang hong tangsak henla, kalkhat sung tawntung tuni pan kipan na sepna, na hawhna, na ciahna, na paina, na mawtaw hawlna, na company na sepna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa Pasian in nopsakna thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tapa khat bek neihsun haza loin hong piakhia i Pa Pasian hong itna thupha, nuntakna hu bei dongin, sisan bei dongin itna hong lakin, hong tankhia, hong omkhia, hong honkhia Tapa Jesu hong itna thupha, eite hong makaih a, lam hong lak a, hong tonpih den a, tha hong pia den a, hong makaih den Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin eite le a pawlpi sungah hong om den ta hen. Amen. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah.